Lo igama lakhe nguTalow Hanging Fruit. Le ntombazana azilolonga nayo elayo igama kuthiwa nguThandokazi. Lo mfana ngowalapha eMaqhingeni eCough No More kweli phondo leMpuma Kapa. Le tyhani uLow Hanging Fruit ithi ifundisa abantu abangoosisi ngeentyatyambo. Uthi ayikho enye into ayenzayo ngaphandle kokufundisa abantu abangoosisi ngokubaluleka kweentyatyambo. Uthi ndifundisa abantu abangoosisi ngeentyatyambo 1, ndifundisa abantu abangoosisi ngeentyatyambo 2, abantu abangoosisi ngeentyatyambo 3, abantu abangoosisi ngeentyatyambo 4, ndifundisa abantu abangoosisi ngeentyatyambo 5. Lo mfana kuthiwa wenze izifundo zokusingqongileyo kwidyunivesithi yase-UFS. Akho nto angayaziyo ngeentyatyambo nokusingqongileyo. Uthi olo lwazi athe walufumana kwidyunivesithi yase-UFS ufuna ukulukhuphela nakubanye abantu. Itarget yakhe yokuqala ngabantu abangoosisi ngoba abantu abangoosisi kuthiwa indalo yabo bayazithanda kakhulu iintyatyambo. Uthi abantu abangoobhuti bona abanomdla ngokufunda ngeentyatyambo bangeza kodwa uzobafundisa bona bekrobe phaa efestileni kule festile uyibonayo phaa. Uthi abazovumeleka bona bangene kwezi ntyatyambo bazawuzimosha. Uthi zawubona iintyatyambo zam. Abantu abangoobhuti ngabantu ufike behamba nje nento endingazaziyo izivunguvungu. Ngawuzawubona ezi ntyatyambo zifuna ngoosisi ezi ntyatyambo. Ugxinise lo bhuti ukuba angaviwa rongo ibe ngathi abantu abangoobhuti akabafuni kweli ziko lakhe lokufundisa abantu abangoosisi ngeentyatyambo. Uthi nje yinto yokuba zizawukhawuleza zibone ezi ntyatyambo kuba abantu abangoobhuti basoloko besiza qhoqhoqho apho kodwa bangakroba ngefestile. Uthi oosisi abanomdla mabaqale kwiminyaka engama-25 ubudala uyokutsho kuma-45 ubudala. Uthi oosisi abaneminyaka engaphaya kwe-45 ubudala abanamdla ncam ngeentyatyambo. Uthi lo sisi esinqeni makanxibe u-38 ukwehla ngoba kaloku abantu abangoosisi abanxiba u-38 ukwehla iyakhawuleza into ungena kubo xa ubafundisa. Uthi lo bhuti yena akaboni, uthi andiboni tu emini mna nangoku ibindiphandle laa festile ngase abantu abangoosisi baze ngorhatya. Kwiintaba ze-CNBC kuChannel 841 ndinguNonkcithakalo Mgodi ongeva umkhwitsho. Ndilapha eMaqhingeni eCough No More kweli phondo leMpuma Kapa ndizokuandastenda uTalow Hanging Fruit nale ntombazana uThandokazi abasebahle.